désert avec toi, Jésus-Christ. Nous venons à l'appel de l'Esprit, 40 jours dans le silence, nous entendrons chanter l'alliance. Tu parles au cœur et la tendresse nous séduit. Au désert avec toi, Jésus-Christ, notre âme aujourd'hui s'accomplit. Au désert avec toi, Jésus-Christ, nous luttons tant que dure la nuit. Vers quelle épreuve et quel exode nous mènes-tu, ô Fils de l'homme? Soutiens nos pas jusqu'à la terre où tu conduis. Au désert avec toi, Jésus-Christ, notre part aujourd'hui s'accomplit. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, le Seigneur soit avec vous. Soyez les bienvenus, chers frères et sœurs, pour cette célébration inhabituelle, une veille de Pâques dans la clarté du jour. En entendant comment, dans les temps passés, Dieu, notre Créateur, s'est révélé comme le Dieu de la vie et de la liberté, comme le Dieu qui veut sauver tous les hommes, nous préparerons notre cœur à accueillir l'accomplissement ultime de son œuvre de salut. C'est donc dans les Écritures que nous allons entrer. Après chaque lecture, un chant, le plus souvent un psaume, sera notre réponse de foi et d'espérance que conclura une prière. Peuple de l'Alliance, relis ta longue histoire depuis l'immense nuit des origines. Goûte à nouveau combien ce que Dieu fait pour toi est bon et même très bon. Lecture du livre de la Genèse. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Les ténèbres étaient au-dessus de l'abîme et le souffle de Dieu planait au-dessus des eaux. Et Dieu dit : que la lumière soit. Et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière des ténèbres. Dieu appela la lumière jour, il appela les ténèbres nuit. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le premier jour. Des ténèbres a jailli la lumière, tu créais nos nuits et nos jours. Du plus noir de l'abîme pascal a surgi le vainqueur de la mort. Béni sois-tu pour le premier des jours, car tout cela est bon. Béni
sois-tu pour le premier des jours, car tout cela est bon. Et Dieu dit, qu'il y ait un firmament au milieu des eaux et qu'il sépare les eaux. Dieu fit le firmament. Il sépara les eaux qui sont au-dessous du firmament et les eaux qui sont au-dessus. Et ce fut ainsi. Dieu appela le firmament ciel. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le deuxième jour. Dans l'espace tu lances la terre, où ruissellent les pluies et les sources. Dans les eaux foisonne la vie, d'un baptême naît l'homme nouveau. Béni sois-tu pour le deuxième jour, car tout cela est bon. Béni sois-tu pour le deuxième jour, car tout cela est bon. Et Dieu dit, Les eaux qui sont au-dessous du ciel, qu'elles se rassemblent en un seul lieu et que paraisse la terre ferme. et ce fut ainsi. Dieu appela la terre ferme terre, et il appela la masse des eaux mer. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu dit, Que la terre produise de l'herbe, la plante qui porte sa semence, et l'arbre à fruits qui donne, selon son espèce, le fruit qui porte sa semence. et ce fut ainsi. La terre produisit l'herbe, la plante qui porte sa semence selon son espèce, et l'arbre qui donne selon son espèce le fruit qui porte sa semence. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le troisième jour. Les collines se couvrent de blé, les coteaux se parent de vignes. Ils annoncent le pain de la vie et le vin d'une joie immortelle. Béni sois-tu pour le troisième jour, car tout cela est bon. Béni sois-tu pour le troisième jour, car tout cela est bon. Et Dieu dit, Qu'il y ait des luminaires au firmament du ciel, pour séparer le jour de la nuit. Qu'ils servent de signes pour marquer les fêtes, les jours et les années. Et qu'ils soient, au firmament du ciel, des luminaires pour éclairer la terre. et ce fut ainsi. Dieu fit les deux grands luminaires, le plus grand pour régner sur le jour, le plus petit pour régner sur la nuit. Il fit aussi les étoiles. Dieu les plaça au firmament du ciel pour éclairer la terre, pour régner sur le jour et sur la nuit, pour séparer la lumière des ténèbres. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le quatrième jour. Dans le ciel, le soleil et la lune marqueront vos années et vos jours. Dans nos vies, ta naissance et ta mort ont signé les temps à venir. Béni sois-tu pour le quatrième jour, car tout cela est bon. Béni sois-tu pour le quatrième jour, car tout cela est bon.
Et Dieu dit, que les eaux foisonnent d'une profusion d'êtres vivants, et que les oiseaux volent au-dessus de la terre, sous le firmament du ciel. Dieu créa, selon leur espèce, les grands monstres marins, tous les êtres vivants qui vont et viennent et qui foisonnent dans les eaux, et aussi, selon leur espèce, tous les oiseaux qui volent. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu les bénit par ses paroles. Soyez féconds et multipliez-vous, remplissez les mers, que les oiseaux se multiplient sur la terre. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le 5e jour. Ils animent, ils enchantent, ils colorent nos forêts, nos rivières et nos champs. Emplissez nos cités de vos hymnes, nouveau-nés dans la foi de l'Église. Béni sois-tu pour le 5e jour, car tout cela est bon. Béni sois-tu pour le 5e jour, car tout cela est bon. Et Dieu dit, Que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, bestiaux, bestioles et bêtes sauvages selon leur espèce. et ce fut ainsi. Dieu fit les bêtes sauvages selon leur espèce, les bestiaux selon leur espèce, et toutes les bestioles de la terre selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, qu'il soit le maître des poissons de la mer, des oiseaux du ciel, des bestiaux, de toutes les bêtes sauvages et de toutes les bestioles qui vont et viennent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image. À l'image de Dieu, il le créa. Il les créa, hommes et femmes. Dieu les bénit et leur dit, Soyez féconds et multipliez-vous, remplissez la terre et soumettez-la. Soyez les maîtres des poissons de la mer, des oiseaux du ciel et de tous les animaux qui vont et viennent sur la terre. Dieu dit encore, Je vous donne toute plante qui porte sa semence sur toute la surface de la terre, et tout arbre dont le fruit porte sa semence, telle sera votre nourriture. Aux bêtes sauvages, aux oiseaux du ciel, à tout ce qui va et vient sur la terre et qui a souffle de vie, je donne comme nourriture toute herbe verte. Et ce fut ainsi. Et Dieu vit tout ce qu'il avait fait. C'était très bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le 6e jour. Tu as dit, faisons l'homme et la femme, à l'image de Dieu tu les fis. Tu as dit, l'époux est parmi vous, par toi fiancé pour tes noces. Béni sois-tu pour le 6e jour, car tout cela est bon. Béni sois-tu pour le 6e jour, car tout cela est bon. ainsi furent achevés le ciel et la terre et tout leur déploiement. Le 7e jour, Dieu avait achevé l'œuvre qu'il avait faite. Il se reposa le 7e jour de toute l'œuvre qu'il avait faite. Parole du Seigneur.
tes œuvres sont belles, que tes œuvres sont nobles. Seigneur, Seigneur, tu nous combles de joie, que tes œuvres sont belles, que tes œuvres sont nobles. Seigneur, Seigneur, tu nous combles de joie. C'est toi, le Dieu qui nous a fait, qui nous a pétris de la terre. Tout homme est une histoire sacrée, l'homme est à l'image de Dieu. Ton amour nous a façonnés, tirés du ventre de la terre. Tout homme est une histoire sacrée, l'homme est à l'image de Dieu. Tu as mis en nous ton esprit, nous tenons debout sur la terre. L'homme est une histoire sacrée, l'homme est à l'image de Dieu. Que tes œuvres sont belles, que tes œuvres sont nobles. Seigneur, Seigneur, tu nous combles de joie, que tes œuvres sont belles, que tes œuvres sont nobles. Seigneur, Seigneur, tu nous combles de joie. Prions le Seigneur. Dieu éternel et tout-puissant, toi qui agis toujours avec une sagesse admirable, donne aux hommes que tu as rachetés de comprendre que le sacrifice du Christ, notre Pâque, est une œuvre plus merveilleuse encore que l'acte de la création au commencement du monde. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Peuple de l'Alliance, relis ta longue histoire, depuis le jour où, sur la montagne, Abraham reçut à nouveau son fils Isaac de la main du Seigneur. Prépare-toi à recevoir pleinement le Fils bien-aimé, sauvé de la mort. Lecture du livre de la Genèse. En ces jours-là, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Il lui dit : « Abraham !» Celui-ci répondit : « Me voici. » Dieu dit : « Prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va au pays de Moria, et là, tu l'offriras en holocauste sur la montagne que je t'indiquerai. » Abraham se leva de bon matin, sella son âne, et prit avec lui 2 de ses serviteurs et son fils, Isaac. Il fendit le bois pour l'holocauste et se mit en route vers l'endroit que Dieu lui avait indiqué. Le 3e jour, Abraham, levant les yeux, vit l'endroit de loin. Abraham dit à ses serviteurs : « Restez ici avec l'âne. Moi et le garçon, nous irons jusque là-bas pour adorer, puis nous reviendrons vers vous. » Abraham prit le bois pour l'holocauste et le chargea sur son fils Isaac. Il prit le feu et le couteau, et tous 2 s'en allèrent ensemble. Isaac dit à son père Abraham : « Mon père !» « Eh bien, mon fils ?» Isaac reprit : « Voilà le feu et le bois, mais où est l'agneau pour l'holocauste ?» Abraham répondit : « Dieu saura bien trouver l'agneau pour l'holocauste, mon fils. » Et ils s'en allaient tous les 2 ensemble. Ils arrivèrent à l'endroit que Dieu avait indiqué. Abraham y bâtit l'autel et disposa le bois, puis il lia son fils Isaac et le mit sur l'autel par-dessus le bois. Abraham étendit la main et saisit le couteau pour immoler son fils. Mais l'ange du Seigneur l'appela du haut du ciel et dit : « Abraham, Abraham !» Il répondit : « Me voici. »
L'ange lui dit, « Ne porte pas la main sur le garçon, ne lui fais aucun mal. Je sais maintenant que tu crains Dieu, tu ne m'as pas refusé ton fils, ton unique. » Abraham leva les yeux et vit un bélier retenu par les cornes dans un buisson. Il alla prendre le bélier et l'offrit en holocauste à la place de son fils. Abraham donna à ce lieu le nom de « Le Seigneur voit ». On l'appelle aujourd'hui « Sur le mont, le Seigneur est vu ». Du ciel, l'ange du Seigneur appela une seconde fois Abraham. Il déclara « Je le jure par moi-même, oracle du Seigneur, parce que tu as fait cela, parce que tu ne m'as pas refusé ton fils, ton unique, je te comblerai de bénédictions. Je rendrai ta descendance aussi nombreuse que les étoiles du ciel et que le sable au bord de la mer, et ta descendance occupera les places fortes de ses ennemis. Puisque tu as écouté ma voix, toutes les nations de la terre s'adresseront l'une à l'autre, la bénédiction par le nom de ta descendance. » Parole du Seigneur. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Seigneur, mon partage et ma coupe, de toi dépend mon sort. Je garde le Seigneur devant moi sans relâche. Il est à ma droite, je suis inébranlable. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Mon cœur exulte, mon âme est en fête. Ma chair elle-même repose en confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Tu m'apprends le chemin de la vie, devant ta face, débordement de joie. À ta droite, éternité de délices. J'ai fait de toi mon refuge. Prions le Seigneur. Dieu très saint, Père des croyants, en répandant la grâce de l'adoption, tu multiplies sur toute la terre les fils de ta promesse. Par le mystère pascal, tu fais de ton serviteur Abraham, comme tu l'avais promis, le Père de toutes les nations. Accorde à ton peuple de savoir répondre à cet appel, par Jésus le Christ notre Seigneur. Peuple de l'Alliance, relis ta longue histoire depuis la nuit de l'Exode, où le Seigneur délivre les enfants d'Israël. Désire avec lui quitter tes esclavages pour une terre de liberté. Lecture du livre de l'Exode. Les fils d'Israël, voyant les Égyptiens lancés à leur poursuite, étaient effrayés. Le Seigneur dit à Moïse : Pourquoi crier vers moi?
ordonne aux fils d'Israël de se mettre en route. Toi, lève ton bâton, étends le bras contre la mer, fends-la en deux, et que les fils d'Israël pénètrent dans la mer à pied sec. Et moi, je vais endurcir le cœur des Égyptiens. Ils pénétreront derrière eux dans la mer. Je triompherai pour ma gloire de Pharaon et de toute son armée, de ses chars et de ses guerriers. Les Égyptiens sauront que je suis le Seigneur quand j'aurai triomphé pour ma gloire de Pharaon, de ses chars et de ses guerriers. L'ange de Dieu qui marchait en avant d'Israël changea de place et se porta à l'arrière. La colonne de nuée quitta l'avant-garde et vint se placer à l'arrière entre le camp des Égyptiens et le camp d'Israël. Cette nuée était à la fois ténèbres et lumière dans la nuit, si bien que, de toute la nuit, ils ne purent se rencontrer. Moïse étendit le bras contre la mer. Le Seigneur chassa la mer toute la nuit par un fort vent d'est. Il mit la mer à sec. Les eaux se fondirent et les fils d'Israël pénétrèrent dans la mer à pied sec, les eaux formant une muraille à leur droite et à leur gauche. Les Égyptiens les poursuivirent et pénétrèrent derrière eux, avec tous les chevaux de Pharaon, ses chars et ses guerriers, jusqu'au milieu de la mer. Aux dernières heures de la nuit, le Seigneur observa depuis la colonne de feu et de nuée l'armée des Égyptiens et la mit en déroute. Il faussa les roues de leurs chars, ils eurent beaucoup de peine à les conduire. Les Égyptiens s'écrièrent: « Fuyons devant Israël, car c'est le Seigneur qui combat pour eux contre nous. » Le Seigneur dit à Moïse: « Étends le bras contre la mer, que les eaux reviennent sur les Égyptiens, leurs chars et leurs guerriers. » Moïse étendit le bras contre la mer. Au point du jour, la mer reprit sa place. Dans leur fuite, les Égyptiens s'y heurtèrent et le Seigneur les précipita au milieu de la mer. Les eaux refluèrent et recouvrirent toute l'armée de Pharaon, ses chars et ses guerriers, et qui avaient pénétré dans la mer à la poursuite d'Israël. Il n'en restait pas un seul. Mais les fils d'Israël avaient marché à pied sec au milieu de la mer, les eaux formant une muraille à leur droite et à leur gauche. Ce jour-là, le Seigneur sauva Israël de la main de l'Égypte, et Israël vit sur le bord de la mer les cadavres des Égyptiens. Israël vit avec quelle main puissante le Seigneur avait agi contre l'Égypte. Le peuple craignit le Seigneur, il mit sa foi dans le Seigneur et dans son serviteur Moïse. Parole du Seigneur. Chantons pour le Seigneur, éclatante est sa gloire. Chantons pour le Seigneur, éclatante est sa gloire. Je chanterai pour le Seigneur, éclatante est sa gloire. Il a jeté dans la mer cheval et cavalier. Ma force et mon chant, c'est le Seigneur. Il est pour moi le salut. Il est mon Dieu, je le célèbre. J'exalte le Dieu de mon Père. Le Seigneur est le guerrier des combats. Son nom est le Seigneur. Les chars
les lancent dans la mer. L'élite de leurs chefs assombrait dans la mer. L'abîme les recouvre, ils descendent comme la pierre au fond des eaux. Le Seigneur, magnifique en sa force. Tu les amènes, tu les plantes sur la montagne, ton héritage, le lieu que tu as fait, Seigneur, pour l'habiter. Chantons pour le Seigneur, éclatante est sa gloire. Chantons pour le Seigneur, éclatante est sa gloire. Prions le Seigneur. Maintenant encore, Seigneur, nous voyons resplendir tes merveilles d'autrefois. Alors que jadis tu manifestais ta puissance en délivrant un seul peuple de la poursuite des Égyptiens, tu assures désormais le salut de toutes les nations en les faisant renaître à travers les eaux du baptême. Fais que les hommes du monde entier deviennent des fils d'Abraham et accèdent à la dignité de tes enfants. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Peuple de l'Alliance, relis ta longue histoire depuis la nuit oppressante de ton exil. Reste impatient de voir se révéler l'infinie tendresse de Dieu. Lecture du livre du prophète Isaïe. Parole du Seigneur adressée à Jérusalem. Ton époux, c'est celui qui t'a faite. Son nom est le Seigneur de l'univers. Ton Rédempteur, c'est le Saint d'Israël. Il s'appelle Dieu de toute la terre. Oui, comme une femme abandonnée, accablée, le Seigneur te rappelle. Est-ce que l'on rejette la femme de sa jeunesse, dit ton Dieu? Un court instant, je t'avais abandonné. Mais dans ma grande tendresse, je te ramènerai. Quand ma colère a débordé, un instant, je t'avais caché ma face. Mais dans mon éternelle fidélité, je te montre ma tendresse, dit le Seigneur ton Rédempteur. Je ferai comme au temps de Noé, quand j'ai juré que les eaux ne submergerait plus la terre. De même, je jure de ne plus m'irriter contre toi et de ne plus te menacer. Même si les montagnes s'écartaient, si les collines s'ébranlaient, ma fidélité ne s'écarterait pas de toi. Mon alliance de paix ne serait pas ébranlée, dit le Seigneur qui te montre sa tendresse. Jérusalem, malheureuse, battue par la tempête, inconsolée, voici que je vais sertir tes pierres et poser tes fondations sur des saphirs. Je ferai tes créneaux avec des rubis, tes portes en cristal de roche et toute ton enceinte avec des pierres précieuses. Tes fils seront tous disciples du Seigneur et grande sera leur paix. Tu seras établi sur la justice,
Loin de toi l'oppression, tu n'auras plus à craindre. Loin de toi la terreur, elle ne t'approchera plus. Parole du Seigneur. Je t'exalte, Seigneur, toi qui me relèves. Je t'exalte, Seigneur, toi qui me relèves. Quand j'ai crié vers toi, Seigneur, mon Dieu, tu m'as guéri. Seigneur, tu m'as fait remonter de l'abîme et revivre quand je descendais à la fosse. Bénis le Seigneur pour ses éternels, rendez grâce en rappelant son nom très saint. Sa colère ne dure plus, sa bonté toute la vie. Mes habits funèbres ont paru de joie. Que mon cœur ne se taise pas, qu'il soit en fête pour toi. Et que sans fin, Seigneur mon Dieu, je te rende grâce. Je t'exalte, Seigneur, toi qui me relèves. Je t'exalte, Seigneur, toi qui me relèves. Prions le Seigneur. Dieu d'éternelle tendresse, ton amour est plus stable que les cieux et ta fidélité traverse les temps. Maintiens dans l'action de grâce le peuple que tu ne cesses de renouveler. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Peuple de l'Alliance, relis ta longue histoire depuis la nuit de ton humilité et de tes humiliations. Laisse ton Dieu te prendre à son service dans une alliance éternelle. Lecture du livre d'Isaïe. Vous tous qui avez soif, venez, voici de l'eau. Même si vous n'avez pas d'argent, venez acheter et consommer. Venez acheter du vin et du lait sans argent et sans rien payer. Pourquoi dépenser votre argent pour ce qui ne nourrit pas, vous fatiguer pour ce qui ne rassasie pas? Écoutez-moi donc, mangez de bonnes choses, régalez-vous de viande savoureuse. Prêtez l'oreille, venez à moi, écoutez et vous vivrez. Je ferai avec vous une alliance éternelle qui confirmera ma bienveillance envers David. Lui, j'en ai fait un témoin pour les nations, un guide et un chef pour les peuples. Et toi, tu appelleras une nation que tu ne connais pas, et une nation qui t'ignore accourra vers toi, à cause du Seigneur ton Dieu, à cause de Dieu, le Saint d'Israël, qui t'a fait splendeur. Cherchez le Seigneur tant qu'il se laisse trouver. Invoquez-le
tant qu'il est proche, que le méchant abandonne son chemin et l'homme pervers ses pensées, qu'il revienne vers le Seigneur qui aura pitié de lui, vers notre Dieu qui est riche en pardon. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et mes chemins ne sont pas vos chemins, déclare le Seigneur. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant mes chemins sont élevés au-dessus des vôtres, mes pensées au-dessus de vos pensées. La pluie et la neige qui descendent des cieux n'y retournent pas sans avoir abreuvé la terre, sans l'avoir fécondée et l'avoir fait germer, pour donner la semence au semeur et le pain à celui qui mange. Ainsi, ma parole qui sort de ma bouche ne me reviendra pas sans résultat, sans avoir fait ce que je veux, sans avoir accompli sa mission. Parole du Seigneur. Laissons éclater notre joie. Dieu est au milieu de nous. Laissons éclater notre joie. Dieu est au milieu de nous. Voici le Dieu qui me sauve. J'ai confiance. Laissons éclater notre joie. Dieu est au milieu de nous. Rendez grâce au Seigneur, proclamez son nom, annoncez parmi les peuples ses hauts faits, redites-le, sublimez son nom. Laissons éclater notre joie. Dieu est au milieu de nous. Jouez pour le Seigneur, car il a fait des prodiges que toute la terre connaît. Jubilez, criez de joie, habitants de Sion. Car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Laissons éclater notre joie. Dieu est au milieu de nous. Prions le Seigneur. Dieu d'alliance éternelle, saint est ton nom. Par la bouche des prophètes, tu annonçais les mystères qui s'accomplissent aujourd'hui. Ravive en ton peuple la soif de ta parole et de tes sacrements. Accorde à tous les hommes qui te cherchent la joie de te trouver, car tu es le Dieu de la vie. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Peuple de l'Alliance, relis ta longue histoire depuis la nuit de l'aveuglement de ton intelligence. Apprête-toi à accueillir la lumière de la sagesse divine qui t'arrache à l'obscurité. Lecture du livre du prophète Baruch. Écoute Israël, les commandements de vie. Prête l'oreille
pour acquérir la connaissance. Pourquoi donc, Israël, pourquoi es-tu exilé chez tes ennemis, vieillissant sur une terre étrangère, souillée par le contact des cadavres, inscrit parmi les habitants du séjour des morts? Parce que tu as abandonné la source de la sagesse. Si tu avais suivi les chemins de Dieu, tu vivrais dans la paix et pour toujours. Apprends où se trouvent et la connaissance et la force et l'intelligence pour savoir en même temps où se trouvent de longues années de vie. La lumière des yeux et la paix. Mais qui donc a découvert la demeure de la sagesse? Qui a pénétré jusqu'à ses trésors? Celui qui sait tout en connaît le chemin. Il l'a découvert par son intelligence. Il a pour toujours aménagé la terre et l'a peuplée de troupeaux. Il lance la lumière et elle prend sa course. Il la rappelle et elle obéit en tremblant. Les étoiles brillent joyeuses à leur poste de veille. Il les appelle et elles répondent « Nous voici ». Elles brillent avec joie pour celui qui les a faites. C'est lui qui est notre Dieu. Aucun autre ne lui est comparable. Il a découvert les chemins du savoir et il les a confiés à Jacob, son serviteur, à Israël, son bien-aimé. Ainsi, la sagesse est apparue sur la terre. Elle a vécu parmi les hommes. Elle est le livre des préceptes de Dieu, la loi qui demeure éternellement. Tous ceux qui l'observent vivront. Ceux qui l'abandonnent mourront. Reviens, Jacob. Saisis-la de nouveau. À sa lumière, marche vers la splendeur. Ne laisse pas la gloire à un autre, tes privilèges à un peuple étranger. Heureux sommes-nous, Israël, car ce qui plaît à Dieu, nous le connaissons. Parole du Seigneur. Seigneur, tu as les paroles de la vie éternelle. Seigneur, tu as les paroles de la vie éternelle. La loi du Seigneur est parfaite, qui redonne la vie. La charte du Seigneur est sûre, qui rend sage les simples. Seigneur, tu as les paroles de la vie éternelle. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils réjouissent le cœur. Le commandement du Seigneur est limpide, il clarifie le regard. Seigneur, tu as les paroles de la vie éternelle. La crainte qu'il inspire est pure, elle est là pour toujours. Les décisions du Seigneur sont justes et vraiment équitables. Seigneur,
désirable que l'or, qu'une masse d'or fin, plus savoureuse que le miel qui coule des rayons. Seigneur, tu as les paroles de la vie éternelle. Prions le Seigneur. Dieu de nos pères, source de la sagesse, toi seul es Dieu. Ta loi fait vivre et réjouit le cœur. Fais revenir à toi ceux qui sont loin de toi, et que resplendissent dans la lumière du ressuscité ceux que tu purifies dans l'eau du baptême. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Peuple de l'Alliance, relis ta longue histoire depuis la nuit de ta dispersion et de tes idoles. Viens te purifier à la source d'eau vive préparée pour toi. La parole du Seigneur me fut adressée. Fils d'homme, tu diras à la maison d'Israël, ainsi parle le Seigneur Dieu. J'irai vous prendre dans toutes les nations. Je vous rassemblerai de tous les pays et je vous ramènerai sur votre terre. Je verserai sur vous une eau pure et vous serez purifiés. De toutes vos souillures, de toutes vos idoles, je vous purifierai. Je vous donnerai un cœur nouveau. Je mettrai en vous un esprit nouveau. J'enlèverai votre cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai en vous mon esprit. Alors, vous suivrez mes lois. Vous observerez mes commandements et vous y serez fidèles. Vous habiterez le pays que j'ai donné à vos pères. Vous serez mon peuple, et moi, je serai votre Dieu. Parole du Seigneur. Réveille les sources de l'eau vive qui dorment dans nos cœurs. Toi, Jésus qui nous délivre, toi le don de Dieu. Toi, la sœur cherche l'eau vive. Ainsi mon âme te
Prions le Seigneur. Seigneur notre Dieu, tu veux nous former à célébrer le mystère pascal en nous faisant écouter l'Ancien Testament. Ouvre nos cœurs à l'intelligence de ta miséricorde. Ainsi, la conscience des grâces déjà reçues affermira en nous l'espérance des biens à venir. Par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Sept grands textes de l'Ancien Testament, comme 7 étapes de la vie du peuple de Dieu, comme 7 étapes de chacune de nos vies. Cette lecture des Écritures, et toutes les Écritures, nous dit Jésus lui-même, parlent de lui. Cette lecture comme les 7 jours de la création. Et le 7e jour, Dieu se repose. Nourris des Écritures, les premières communautés chrétiennes ont médité sur le repos, sur le silence de Dieu au 7e jour, entre la mort de Jésus et sa résurrection. Écoutons une ancienne homélie du IIIe siècle. Que se passe-t-il? Aujourd'hui, grand silence sur la terre. Grand silence et ensuite solitude, parce que le roi sommeille. La terre a tremblé et elle s'est apaisée, parce que Dieu s'est endormi dans la chair et il a éveillé ceux qui dorment depuis les origines. Dieu est mort dans la chair et le séjour des morts s'est mis à trembler. C'est le premier homme qu'il va chercher comme la brebis perdue. Il veut aussi visiter ceux qui demeurent dans les ténèbres et dans l'ombre de la mort. Oui, c'est vers Adam captif, en même temps que vers Ève, captive elle aussi, que Dieu se dirige, et son Fils avec lui, pour les délivrer de leur douleur. Le Seigneur s'est avancé vers eux, muni de la croix, l'arme de sa victoire. Lorsqu'il le vit, Adam, le premier homme, se frappant la poitrine dans sa stupeur, s'écria vers tous les autres, « Mon Seigneur avec nous tous !» Et le Christ répondit à Adam, « Et avec ton esprit !» Il le prend par la main et le relève en disant, « Éveille-toi, ô toi qui dors, relève-toi d'entre les morts, et le Christ t'illuminera. » C'est moi, ton Dieu, qui pour toi suis devenu ton Fils. C'est moi qui pour toi et pour tous tes descendants te parle maintenant, et qui par ma puissance ordonne à ceux qui sont dans les chaînes, sortez, à ceux qui sont dans les ténèbres, soyez illuminés, à ceux qui sont endormis, relevez-vous. Je te l'ordonne, éveille-toi, ô toi qui dors. Je ne t'ai pas créé pour que tu demeures captif du séjour des morts. Relève-toi d'entre les morts. Moi, je suis la vie des morts. Lève-toi, œuvre de mes mains. Lève-toi, mon semblable, qui as été créé à mon image. Éveille-toi, sortons d'ici, car tu es en moi et moi en toi. Nous sommes une seule personne, indivisible. C'est pour toi que moi, ton Dieu, je suis devenu ton Fils. C'est pour toi que moi, le Maître, j'ai pris ta forme d'esclave. C'est pour toi que moi qui domine les cieux, je suis venu sur la terre et au-dessous de la terre. C'est pour toi, l'homme, que je suis devenu comme un homme abandonné, libre entre les morts. C'est pour toi qui es sorti du jardin, que j'ai été livré aux Juifs dans un jardin et que j'ai été crucifié dans un jardin.
vois les crachats sur mon visage. C'est pour toi que je les ai subis, afin de te ramener à ton premier souffle de vie. Vois les soufflets sur mes joues, je les ai subis pour rétablir ta forme défigurée, afin de la restaurer à mon image. Vois la flagellation sur mon dos que j'ai subi pour éloigner le fardeau de tes péchés qui pesait sur ton dos. Vois mes mains solidement clouées au bois à cause de toi qui as péché en tendant la main vers le bois. Je me suis endormi sur la croix et la lance a pénétré dans mon côté à cause de toi qui t'es endormi dans le paradis, et de ton côté tu as donné naissance à Ève. Mon côté a guéri la douleur de ton côté. Mon sommeil va te tirer du sommeil des enfers. Ma lance a arrêté la lance qui se tournait vers toi. Lève-toi, partons d'ici. L'ennemi t'a fait sortir de la terre du paradis. Moi, je ne t'installerai plus dans le paradis, mais sur un trône céleste. Je t'ai écarté de l'arbre symbolique de la vie, mais voici que moi, qui suis la vie, je ne fais qu'un avec toi. J'ai posté les chérubins pour qu'ils te gardent comme un serviteur. Je fais maintenant que les chérubins t'adorent comme un Dieu. Le trône des chérubins est préparé, les porteurs sont alertés, le lit nuptial est dressé, les aliments sont apprêtés, les tentes et les demeures éternelles le sont aussi, les trésors du bonheur sont ouverts et le royaume des cieux est près de toute éternité. L'Esprit de Dieu planait sur les eaux. Le même Esprit inspire toutes les Écritures. Le même Esprit accompagne le Fils jusqu'à ce qu'il remette cet Esprit sur la croix. Dieu veut nous combler de cet Esprit-là, celui qui fait grandir en nous la foi. Et c'est ce même Esprit qui nous permet ensemble de nous tourner vers notre Père pour lui dire « Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. » Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez dans cette nuit unique, passez-la dans la veille, dans l'espérance, dans la méditation des Écritures. Peut-être à demain matin à 6h30 à Notre-Dame de toute joie. Par la croix du bien-aimé, fleuve de paix où s'abreuve toute vie. Par le corps de Jésus-Christ, hurlant nos peurs dans la nuit des hôpitaux, sur le monde que tu fis, pour qu'il
soient beaux et nous parlent de ton nom. Fais paraître ton jour et le temps de ta grâce. Fais paraître ton jour que l'homme soit sauvé. Par la croix du serviteur, porche royal où s'avancent les pécheurs, par le corps de Jésus-Christ, nul outragé sous le rire des bourreaux, sur les foules sans berger et sans espoir qui